Okay, ati ndagarutse. Mwiriwe mwake, karibu kwicano Dieudonne Endi akazina banyitwa nije imbere Dieudonne. Ngo ati uri mushasha, ntibagire kugira like, subscribe, comment. Utari mushasha naho, ntibagire kugira partage, ati rungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri, ati ukuri aho kuri kuba nta handi naha nyene. Uno munsi ndizere ko mumeze neza, mukomeye. Umunsi wa gatanu uza kubabera umunsi udasanzwe w'imigisha, maze ngo ati n'amahoro. Ego rero, umunsi ngomba ko twoyaga ku ibi bintu bishasha bishasha vyabaye muri Washington, aho u Rwanda, DRC, US, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, maze ngo ati na Qatar, hariho abari baserutse bo muri African Union, uko nuko basinya ngo ati amasezerano y'amahoro, kuzana amahoro muri Congo, kwemeza yuko bagiye kurangiza iyo ntambara yabaye mu myaka 30, aho u Rwanda ruvuga ngo ati rwari rugiye kurondera FDLR, mugani ngo ati bagiye kubitorera umuti. Rero nako kantu niko tugiye kuraba ingene bagiye kugatorera umuti, kubera hari abavuga ngo ati none ibintu bizogenda gute? Hariho n'akantu uze mbonye ngaha kuri Mama gwa Gasabo TV, bivuga ngo ati, kavuga ngo ati ngo M23 yungutse ngo abasirikare 8000, ngo abahoze bari muri 4DC, bahoze bari muri 4DC. Rero sinzi ko ari ukuri. Vyumvikana abantu z'abasirikare ba leta za Congo barakunda kwinjira mu bisata bitandukanye, aho mu basirikare batandukanye. Sinzi ko ari ivyo, mugani ngo ati nivyone mbonye ngaha. Ego none ngo ati ibintu vyifashe gute? Ibintu vyifashe gute? Burya ngo ati urya munsi bashirako ngo umukono, urya munsi basinya, niho bari bemeje yuko ngo ati mu minsi 90, mu mezi 3, ibi bintu bizoba vyarangiye, amahoro azoba yashitse mwa karya karere, ngo hanyuma barabe ingene bogira ayandi madeal, ayandi masezerano atandukanye yo kurondera ngo ati ubutunzi, yo gukora kugira baduze economic, baduze agaciro cane cane ku bijanye n'amahera, uko nuko mu karere ka DRC, muri Congo maze n'u Rwanda. Ego ngo ati ni ibintu bikomeye cane cane. Rero tugiye ngaha tukagenda kuraba ingene vyifashe. Rero ngo ati burya u Rwanda turuzi ko ibintu bitatu: ruriko rurarondera FDLR, inyeshamba, hanyuma tukarumenya ko kuri M23. M23 nayo amakungu avuga ngo ati yuko ari u Rwanda ruriko rurafasha M23 kugira bashobore kuronka amabuye y'agaciro. Rero ngo ati ivyo bintu bibiri, ndihenze ndavuze bitatu, ni bibiri. Hanyuma Congo nayo ko yavuga ngo ati burya twebwe mu ibintu dusinye turemeza yuko tugiye kurondera FDLR, hanyuma tuyikureho. Mugani ngaho rero nihone uca usanga akabazo kari aho. Rero niho usanga akabazo kari, kubera u Rwanda ruvuga ngo ati ngo ingorane twebwe dufise, ico gituma twashizeho umwikingiro udasanzwe hagati mu gihugu co muri Congo, kubera tubona aba bantu bohava batwataka, FDLR. Ngo ati iyo ni ingorane u Rwanda ifise. Rero Congo nayo yavyemeye yuko okay, kimba iyo ari ingorane mufise, ari ingorane ikomeye mufise, urumva bamanje kwihoza vya M23, hinge turabe ingene twokuraho uwo mugwi, hanyuma turabe ingene twogarukana umutekano mw'aka karere kacu, abantuze impunzi zishobire kugaruka mu gihugu vyacu vyose, nyamba ari mu Rwanda, nyamba ari muri Congo, uko nuko, kugira ngo ati ibintu bigende neza. Hanyuma wibuke ngo ati M23 iracari ngaha, mugani ngo ikibazo cane cane ni gukuraho FDLR, kubera burya M23 nayo irafise ayandi masezerano, urundi ruhande bariko bararaba ngene nago boraba ngene bobigenza, ngo ayo masezerano nayo ivyo biyago ngo ati biri muri Qatar, muri Doha, uko nuko nihone ngo bizogenda. Burya ngo ati Qatar, benshi bavuga ngo ati ngo yifatiye u Rwanda mu minwe, kandi wosanga ari ivyo, hari usanga atari ivyo, ntavyo nzi. Mugani Qatar irafise uruhara runini cane. Ku Rwanda, kimba ari mu butunzi, maze ngira no muri politike. Nico gituma usanga mu bintu bijanye no kurondera umutekano wo gusinya, cane cane muri ibi biriko biraba, bashobora kuboneka, bashobora kuba bari ngaho uko nuko ngo ati nabo nyene bari mu ruhande rwo kurondera umutekano, rwo gufasha ibihugu bingahe bibiri birondere umutekano ntangere ukomeye uzoramba, apana wo kugabanya, oya, uzoramba. Rero ngo ati ngo bagiye gukora ama phase. Ngo ati ayo ma phase rero, hariho abantu bavuga ngo ati ngo ntibizogenda neza, kubera ngo ati none ibi batabikoze, badakuyeho FDLR, u Rwanda ko rudashobora kuvanaho ingabo zayo, ni mpaka bakureho FDLR, hanyuma FDLR, hanyuma ingabo z'u Rwanda ngo ati ziveyo. Mugani ngo ati twese tubitahura ngo kutariko, ngo ahubwo ngo byose biri ku murongo umwe. Vyumvikane, ayo ma phases ari kumwe, bose bazogenda. Kimba ingabo zo mu Rwanda ziri muri Congo n'ubu ziracariyo, urumva kimba bazogenda kuraba aho abo aba FDLR bari, bakababona, kugira Congo FARDC, ingabo za leta za Congo, kugira zigende gukuraho uwo mugwi, ni ngombwa ibihande vyose bizoba vyavuga, bizoba vyabonye yuko ego ingabo ziriho ngazijya aho ziri. Rero u Rwanda maze muveho, kubera twabonye aho ziri, twebwe dukora akazi kacu tuzikureho, hanyuma ibintu bigende neza. Rero ni nka vya bindi perezida yigera kuvuga. Hariho akavideo ndigera kumva nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye avuga ku bintu bijanye n'ingene barondera for FDLR kunuko, mugano ugasanga u Rwanda ntiruriko ruragira, ntiruriko rurakorana, rurahuza n'ivyo bihugu biriko birarondera izo ngabo. U Rwanda ruriko rurarondera kugira barondere umutekano, ntibariko barakorana hamwe. Ngo ati tubwira aho bari, tugende tubatuze, tubakureho, mugani ntibabishure. Ubwo nuko rero ngo ati nibi ni nkaco kimwe kurondera uwo mutekano. Urumva Kongo niyo rizokwikuriraho abo ba FDLR, mugani bazoba bari kumwe kubarondera, kumenya aho bari, hanyuma okay, ngabajya aho bari, nimusubire mukureho iyo defensive measure, ku kwikingira kwanyu, kugira tubakureho, hanyuma ibintu bigende neza, hanyuma turabe ingene tobandanya n'ibindi. FDLR bamaze kuyikuraho, nihone u Rwanda nago nyene usanga rufise akabazo ko kuvuga ati none ibintu bigenze neza, FDLR tukayikuraho, bambe abakongomani, FARDC ikayikuraho, bizoca bigenda gute kuri M23? Urumva M23 ngo ati ni ikindi kintu u Rwanda kwihakana yuko ruriko rurafasha, mugana makungu n'abandi bakavuga ngo ati yuko u Rwanda ruriko rurafasha M23 mu rwitwazo rwo kuvuga ngo ati twebwe turiko turarondera FDLR, igituma turiyo ni kubera FDLR, igituma ibi n'ibiriko biraba ni kubera FDLR, si kubera M23. M23 ngo ati ni ikindi kintu kitari kumwe natwe, cifitiye ububasha bwaco, cifitiye ingabo, cifitiye ubwigenge, ntikiri kumwe natwe. Urumva ngene DRC yoshobora gukuraho M23, izomanza gukuraho iyo FDLR, hanyuma amahoro n'abasirikare bo mu Rwanda bave mu gihugu ca Congo. Kimba bari muri M23, kimba batari muri M23, ivyo ngo ati tuzobimenya mu nyuma, ngo ati barakuyeho FDLR, hanyuma bagasubira mu gihugu, kubera nta yindi mpamvu u Rwanda rwoba ruri muri Congo. Rero iyo ngorane M23, nihone ngo ati ukuri kuzoca kuboneka aho kuri, na cane cane mugani ngo ati ukuri aho kuri benshi barahazi. Ego rero vyose ngo ati bizogenda ku ma phase, vyose bizogenda ku murongo. DRC ikureho FDLR, hanyuma u Rwanda rwakire aho rushobore kwakira izo ngabo zimwe zimwe, ngira ngo ingene bazobakuraho ntawumenya. Hanyuma ivyo bivuyeho, barondere ingene bozana umutekano hagati y'ivyo bihugu, hanyuma ivyo bivuyeho, bace baraba ngene boshobora kugarukana impunzi zo mu Rwanda, maze n'impunzi zoba ziri. Muri Congo zo mu Rwanda, aho impunzi zoba ziri mu Rwanda zo muri Congo, uko nuko aho zoba ziherereye hose. Urumva ngo ati ni ibintu bikomeye. Rero ngo ati mu ncamake vyose ngo ati nivyo ingorane u Rwanda ifise, aho ikibazo gikomeye u Rwanda kugira ruronke amahoro n'umutekano, aho rwumve yuko atangorane, ata kibazo rufise kuba ruri muri Congo, aho kushobora kuva muri Congo maze ni kuvanaho defensive measure, uko kwikingira, uko nuko ni kugira FDLR manze kuvaho, bayivaneho mu buryo bwari bwo bwose bayivaneho. Rero ngo ati ninde azoyivanaho? Ni FARDC, ingabo za Congo za leta. Rero mugani ivyo bikorwa vyose ngo ati bizoba biri hamwe. Rero kuba hamwe ni kumvikana, kubarondera, kuvuga okay, ngaba bajya okay, Rwanda ni mumaze muvanaho iyo defensive measure, mumaze muveho, aho muvanaho abantu ze abasirikare banyu, uko nuko maze natwe tumenye yuko abasirikare bacu bari mu ruhande rwacu, hanyuma dukureho iyi FDLR. Hanyuma tuyikuyeho, ibintu bikagenda bien, turabe ngene twozana umutekano mu karere. Urumva ni hahandi bazoca bagenda kuraba ngene bogwanya M23. Naho M23 ni ikindi kintu, naho u Rwanda ruvuga ngo ati ntiruri ko rurafasha M23. Urumva ukuri aho kuzoba kuri, umuntu wese azokumenya. Ego, ngo ati ni ibintu bikomeye. Akavideo karaka, ndizere ko bagakunze, ukagira like, ukarungikira mugenzi wawe kugira nawe nyene ashobore kumenya ukuri. Ati ukuri aho kuri kubera nta handi, naha nyene. Akazina kanje banyitwa Nijimbere Dieudonné. Tuzosubira kubonana niyo twabonana. Peace.